Talofa lava, o tatou tala fou mo lenei Aso Tofi. O le ave o le faamuamua a le Malo i aoaoga, ua faalauiloa ai se tasi o faiga faavae a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai. O le aso Lua o le vaiaso nei na faalauiloa ai le tusi e taiala ai aoga a fanau laiti, po o le Early Childhood Learning, ua faaigoaina Faatonufolau mo le Tapueina o Olaga Amata o Fanau i Samoa 2024 i le 2034. I le saunoaga autu a le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa, sa ia faaalia ai le taua tele o lenei tusi mo le tapueina o olaga amata o fanau i Samoa. O le faamoemoe o lenei tusi ia mautinoa o lo o maua e fanau uma a Samoa avanoa tutusa mo le ola aoaoina. Faailoa mai o le masina o Me o le tausaga nei o le a talimalo ai le Malo o Samoa i le fonotaga a Taitai o le Pasefika aua le tapueina o olaga amata a fanau. Ma o lea vaega, o lo o lagolago malosi ai le Faalapotopotoga a Malo Aufaatasi aua Fanau, po o le UNICEF, e tauala mai i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai. I nisi o tala, o le taeao ananafi na taunuu mai ai i laufanua o Samoa le tausala o le Pasefika, le tausala o le atunuu, le tamaitai o Litaea Ieremia Allan. Na mataina le faafeiloaiga i le mamalu o le atunuu o le tamaitai ia Litaea i le malae vaalele i Faleolo, lea na taulamua ai le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, po o Turisi. Mo le silafia ai e le atunuu, o le lona iva ai nei o taimi ua manumalo ai se tamaitai Samoa i le sailiga o se lalelei o le Pasefika. O se tala faasolopito foi lea i le atunuu le soua ai o le nofoa e le tamaitai ia Litaea Ieremia Allan mai le isi tausala o Samoa lea sa pale mai le tausala o le Pasefika ia Moemoana Safaatoa Schwenkie. E tasi le vaiaso o lo o malaga mai ai le Alii Fusu, o le siampini foi lea o le aupaga māmā i le lalolagi, le susuga ia Jai Opetaia. Faailoa e Jai o lona malaga mai ai ma lona aiga, o lona toalua ma lona afafine, faatasi ma lona tinā, e asiasi ma tafafao mai aiga i Samoa nei. Na asia e le alii nisi o laumua i totonu o le atunuu, na ia faasoa ai foi lona tomai i lea taaloga, ma faamalosiau ai alo ma fanau o i ai le taleni, ia finau ma taumafai, aua o le mea e i ai le loto, e i ai le auala e fai ai. Na ia momoli ai foi le agaga faafetai i le atunuu o Samoa i le tapuaiga o ia alofaiva ai i lea taaloga o faipelega. I le feiloaiga a le Vaega o Tusitala ma le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAST i le vaiaso na tea nei, na teena ai e Laauli le finagalo o le Taitai o le Itu Agai ina ia toe foi e fai le faiga palota. Saunoa Laauli. A o le agai lava ia o le Taitai o le Itu Agai, e pau lava lena o le mea la e manao ai ia. O tupe a ai? E faatupe e ia le faiga palota. A faapea e fai mai nei Tuilaepa e sau ma ana tupe e fai le tatou faiga palota, ia why not? Peitai na tali mai le Taitai o le Itu Agai. E 100,000 auala e saili mai ai tupe e fai le palota. Ae afai e le iloa fai, e mafai ona fesili mai ia matou. E o ese a matou atu e faataitai, faataitai atu i le atunuu ia le a foi le faatulagaga o tupe e fai ai le palota. O le a la le mea na ala ai na finau e oo i totonu o le Malo, ae le iloa faafoe ia tupe a le Malo i tupe e fai ai le faiga palota. Le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Faailoa mai i luga o se pepa faamatalaga a le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese, i le maea ai o suesuega a le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi i Samoa, le SROS, ua tonu ai le Komiti, Marine Pollution Advisory Committee, e aveesea atoa le sone puipuia, po o le precautionary zone, ma le gataifale o le itumalo o Safata, lea na gato ai le vaa mai Niu Sila, le Manuanui, mai le masina o Oketopa i le tausaga ua mavae. O le sone puipuia na fautuaina ai le aua ne i toe fagotaina o le ogasami o le itumalo, seia maea suesuega faasaienisi, o lo o ua kilia ma le faatamaia le suasami, aemaise o i'a ma figota o lea vaega o le ogasami. Peitai e faailoa mai e le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese, o lo o tumau pea le sone lenei ona tapu, po o le prohibited zone, i le 2 kilomita faataamilo mai le nofoaga o lo o goto ai le vaa, o le Manuanui, ma ua matua faasaina so o se tasi, vaa, faapea so o se ituaiga vaalele, drone, ona sopoia lea vaega o le itumalo. I le taimi nei e faailoa mai o lo o faaauau pea galuega a le Komiti, faapea konekarate o lo o galulue faatasi ai ma le Malo o Niu Sila i le taumafai lea e aveese mai le suauu mai le vaa o le Manuanui. Ua ave le Faamasinoga le lua vaiaso i le Matagaluega o Leoleo e faamaea ai a latou moliaga e faasaga i le alii Saina lea na ia fana le leoleo i le aso 24 o le masina na tea nei. O lea faalavelave na tulai mai ona o le tali atu a le Matagaluega o Leoleo i se mataupu na lipotia mai i le ofisa e uiga i se feeseeseaiga i le va o le alii Saina ma se tasi o tamaitai. O lo o faamautu ma ua leoleo e faasaga i lea alii, ma ua faamoemoe e tulai i luma o le faamasinoga i le aso 24 o le masina nei. I tala mulimuli, o le aso ananafi na tofia ai le laulau fou o alii ma tamaitai Samoa i totonu o le Faalapotopotoga a Samoa ma Saina. O i latou ia na maua avanoa faasikolasipi i Saina, ma ua uma ona faauu mai o latou faailoga taualoa. O le susuga ia Togafau Patrick Ah Kui ua avea nei ma Peresetene, ae lagolagosua ai le tamaitai ia Sauoaiga Autagavaia Olive Kaio. Saunoa Togafau, e faafetaia le Malo o Saina i lo latou sao, i avanoa ua mafai ai ona aooga tamaiti Samoa i Saina, e faalauaitele ai lo latou malamalama. Na ia faafetaia ai foi le sao o le Amepasa o le Malo o Saina, ia Fei Meixin, mo le faamalosia o lea faiga paaga i le va o Malo e lua, ua maua ai lea foi fesoasoani, e le gata i le Malo o Samoa, aemaise le maua ai o avanoa faasikolasipi e alo ma fanau o le atunuu. O le tausaga nei e atoa ai le 50 tausaga talu ona faia lea faiga paaga vavalalata a le Malo o Samoa ma Saina. O tatou tala fou na mo lenei Aso Tofi, tofa soifua.